aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Cette vidéo c'est un petit peu spécial parce que c'est le challenge. Voilà, c'est un challenge, l'argent challenge. On a 4 feuilles. Voilà, 4 feuilles, 2 feuilles chacun. 2 feuilles chacun. Et on doit faire 2 avions. Après on doit les appeler avec un nom. Et après on doit faire un test et celui qui va le plus loin à gagner avec ces 2 avions de course. Et le gage, on va chercher un gage. Vous me direz en commentaire le gage. Après, comme ça, je ferai une petite vidéo spéciale gage. D'accord? Vous me direz en commentaire. Voilà, très bien. Bon, on se retrouve. Let's go. Bon, ben voilà, on a fait nos avions. Je vais pas pu vous la montrer quand on l'a fait. Bon, ben celui-là c'est le mien, celui-là c'est Nicolas. Et oui, on a donné des noms. Tu peux couper un petit peu. Go. Bon, ben, on avait un petit souci, mon père est arrivé. Voilà, ben on va faire le statut. Ben, le Arc Challenge. Bon, ben, on a donné des noms, Nicolas. L'avion Voltaplan. Non, planeur. Et cette lame change de nom. L'avion Voltaplan. Bon, ben moi j'appelle l'avion. Ça c'est l'avion MH370. Voilà. Et ça c'est un avion de chasse. Ouais, tout petit comme un avion de salle. Il va où? On va faire quelques. Ah ouais, nous vient garder un coup là. Ah. Voilà. Il mange encore? Ouais, ça va. Ouais, ben là on va faire le truc. Voilà, allez, on fait pierre, papier, ciseaux. Pierre, feuille, papier, ciseaux. C'est bon, je filme. Allez, on va. Voilà. Ok, maintenant fais tomber ton avion. On peut arrêter vivant, je te plaît. Ouais, mais il faut me mettre à moi de loin. C'est vrai? Ouais. Regarde. Attends. Ah, ben voilà. Non, laisse. Ah, non. Il va aussi. Attends. Ouais. Oh, mais pas l'eau. On reprend les avions. Bon, ben voilà. Bon, ben voilà, c'est arrivé là. Maintenant, c'est mon tour. Tu prends ça. Et moi, je vais choisir ça. Mon avion de chasse. T'as bien l'avion? Est-ce qu'il est vraiment bien? Non, il va trop fou. C'est la prochaine, tu peux. Putain, c'est mon dos aussi. Tu vas mettre moi comme commentaire. Eh bon. C'est bon? Bon, bah, pour l'instant, c'est Nicolas qui est en tête. Merde. Ouais. Allez, maintenant c'est le toi, Nicolas. Avec comment ton avion s'appelle? Ça, c'est l'avion planeur. Planeur. On va voir s'il plane vraiment. Oh my god! Attends. Mais quoi, parce qu'il y a des passages. Voilà. Eh, c'est moi là, Autriche là. Non. Oh non, t'es là, m'a bien fait. Allez. Voilà. Bon, ben, pour l'instant, Nicolas est en tête. Je vais pas. Non, la caméra. Hein? Allez, voilà. Priez pour moi. Ah, il y a plein de vent aussi. Hein. Non! Attends, je peux avoir un deuxième. Non. S'il te plaît. Non. Mais coupe. Bon, ben voilà, les amis. C'est Nicolas qui a remporté cette manche. Je suis désolée, il n'y a pas de gage comme je vous avais dit. Ah non, c'était tout à l'heure. Ouais. Dans les commentaires, vous me dites quel gage je peux faire pour moi. Et go. Bon, ben voilà, c'est une défaite pour moi. Comme je vous ai dit, dites-moi dans les commentaires quel gage je peux faire pour moi. Un tout petit
petits gars, s'il vous plaît, après je ferai en vidéo, très obligé. Filme un coup, comment, ouais. Filme tout. Non, filme pas tout. Voilà. Bon ben, on se dit à bientôt. Abonnez-vous, laissez un pouce bleu, un petit commentaire. Les commentaires, ça me fait plaisir parce que je lis tellement, je lis tous vos commentaires. Et abonnez-vous. Au revoir.